i d-ittwalin TQ5, mazal-aɣ nettkemmil nrezzu si temnaḍt ɣer tayeḍ, ama di tmurt n Leqbayel, di Tmazɣa, deg umaḍal, anda yella Umaziɣ, anda yella Uqbayli ad t-neqseḍ. Tikkelt-a ad nruḥ ad d-nsekfel amezruy n yiwet n tiddukla i ixedmen leqdic igerrzen ugar n 30 iseggasen. Win yellan, neɣ gar wid yellan di tlalit-is, d Ḥamid Ubaɣa. D Ḥamid Ubaɣa ara d-ihedṛen ɣef tiddukla Imedyazen. Imedyazen tesɛa amezruy meqqer, ad s-nruḥ s leɛqel, s leɛqel, ad nruḥ ad d-nsekfel yakk amek i d-tebda, amek i d-tebda tlalit-is, u amek i d-llan yirmuden, neɣ les activités ines. Ad s-iniɣ i Ḥamid Ubaɣa, azul fell-ak a Ḥamid. Azul a Racid, azul i wid yakk ara d-itebɛen tadwilt-agi-inek. Tanemmirt ɣef uncad. Hata. Tanemmirt a Ḥamid. F acu i bɣiɣ akka ad d-tili tadiwinit yid-k, acku nekkini d anagi, d inagi ɣef leqdic n Imedyazen. Asmi ur yeshil ara lḥal, akken i qeddcen, ladɣa Imaziɣen i yettilin di Lezzayer Tamaneɣt, Imedyazen tbegges i uqdic igerrzen mliḥ mliḥ, tessufeɣ-d acḥal n tsuta di Lezzayer Tamaneɣt, tṛebba-d, tefka-d aṭas irmuden i yetsulin di ccan n tmaziɣt. Wi yufan tura, a Ḥamid, ad d-teḥkuḍ amek i d-yebda, amek i d-tebda tikti n tlalit n tiddukla Imedyazen. Aṭas i yeẓran tlul-d di tesdawit n Bab Zzewwar. Wi yufan ad tt-id-teḥkuḍ akk amek i d-tekker tlalit-is. Talalit-is, di tazwara ur teqsid ara meḥsub ad tili. Nekkini n wi yecban, ama d nekk, ama d Bussaɛd Ukil, ama d Yunes Ɛebdelmalek, ama d Kamal Wahab, ama d arbaɛ-nni amecṭuḥ. Mi nekcem ɣer tesdawit, nnuda ma yella kra n tuddsa, organisation, ideg nezmer ad neqdec ɣef tmaziɣt. Akka. Nufa, d acu nufa? Nufa seg yiwen yidis d iselmaẓriyen ibeɛtiyen, dduklen akkenni, arabo-islamisme, wigad yakk les partisans de l'arabo-islamisme. Nufa daɣen, si tama nniḍen, izelmaḍen. Akka. La gauche. Izelmaḍen, c'est le Pacs. Llant akkagi trebbuyaɛ timecṭuḥin, am akka, le GCR, i yuɣalen membeɛd d le PST, neɣ c'est le contraire, le GCR, cukkeɣ dinna i tella Lwiza Ḥanun, ha? Akka. D tidet, eh. Akka? Akka, a Ḥamid. Cfiɣ-d akka, ga. Cfiɣ-d i wanect-agi, a Ḥamid. Ihi, a Ḥamid, ad tsurfeḍ kan, ad d-rnuɣ kan ameslay ɣef wanect-agi. Nekkini mi kecmeɣ pratiquement Bab Zzewwar ɣer tesdawit, en 83, d ṣṣeḥ acu i d-tenniḍ, annar n tmenɣest neɣ n tsertit s umata, yella gar izelmaḍen-agi, la gauche, akken yebɣu llan isertiyen qwan, ikabaren-nsen, ama d le PACS, ama d le PT, ama d le PST. Llan daɣen, akka i d-tenniḍ, les arabo-beɛtis-agi i yeṭṭfen annar n tsertit dinna. Ladɣa cfiɣ-d am ass-agi, a Ḥamid, les affiches murales i yettilin imiren, ama d tineslemt, ama d la gauche, d tagi tajmilt, annar i Imedyazen, Imedyazen tekcem-d, naf la donne amaziɣ deg unnar-nni. Aha, wi yufan ad d-teḥkuḍ akk annect-agi, kemmel awal-ik. Ok, d tazwart kan. Hatan. Ihi, nniɣ-ak, nekkini wi yecban, nniɣ-ak ama d nekk, ama d Kamal, ama d Bussaɛd, ama d Yunes, ur d aɣ-yelli ara di lbal ad d-nesnulfu une organisation, tuddsa. Ur nudaɣ ara nekkini ad d-snulfuɣ une organisation ideg ara qedceɣ ɣef tmaziɣt. Mer ufiɣ ad tili tella tuddsa yakan, yella un cadre, ad kecmeɣ deg-s, am nekk am wiyaḍ ad qedceɣ. Tura amek i teḍra gar les arabo-islamistes, une sorte de coalition gar-asen, yak si tama nniḍen le PAGS, d netta qui domine, yeɛni, tasdawit. Les revendications estudiantines, tesliḍ, llan ǧehden mliḥ, mliḥ. Ihi, nekkni meḥsub nxemmem belli nekkni i yebɣan ad newwet ɣef tmaziɣt, neqreb kter s izelmaḍen wala s ibeɛtiyen-agi. Akka? Nenna-yas ad nekcem ihi ɣer dagi, ad nekcem ɣer izelmaḍen. Ad nekcem s izelmaḍen-agi, axaṭer, acku ttbanen-d d atraren, modernes, a sidi, sufella. Yeɛni ɣur-sen tamagit-agi, ɣas ulamma ur s-fkan ara la priorité, meɛna ils sont pas contre, ur llan ara mgal. D acu i ken-yeǧǧan ahat, d acu i ken-yeǧǧan ahat? Ẓriɣ, ẓriɣ, ad d-txebceḍ kan akka cwiṭ, ad d-tafeḍ d mgal. Sufella. D ṣṣeḥ, kemmel a Ḥamid. Ad d-txebceḍ kan akka cwiṭ. Cwiṭ kan akkagi ara d-txebceḍ. Ad ak-d-fkeɣ amedya. Nniɣ-ak ihi, nekcem, nenna-yas nekkni nxeddem isefra s tmaziɣt, s teqbaylit. Yerna uɣalen ddan-d yid-neɣ sin icawiyen. Ddan-d yid-neɣ tlata imẓabiyen, yakk d sin inelmaden si Timimun, yakk d yiwen unelmad si Tmenɣast. Cfiɣ, a Ḥamid, daɣen cfiɣ ɣef kra n udmawen akken yella, dɣa imẓabiyen, cfiɣ fell-asen am ass-a. Kemmel. Acu fell-as? Buhun Yusef, acu fell-as? Cfiɣ fell-as, kemmel. Nniɣ-ak ihi, mi nekcem ar daxel, nebɣa ad nexdem, yeɛni, leqdic. D acu n leqdic? Nessuter les affiches-nni timeqqranin, i wakken meḥsub ad naru isefra s tmaziɣt, wa ten-id-nsers, tesliḍ. Hata meḥsub d ayagi kan i nebɣa ad t-nexdem di tazwara. D aya. D acu akka, a Ḥamid, i yeǧǧan, ad naru isefra. D acu akka i yeǧǧan asemmi-m i tuddsa-agi-nwen Imedyazen? Acku tlal-d s wudem n tmedyazt, akka. Hatan tmedyazt, hatan. Tura ad d-awḍeɣ ɣer temsalt-agi. Yiwwas xedmen yiwet temzikent almend umenzu n magu, 1er mai. Amenzu n magu d ass agraɣlan yesɛan azal d ameqqran ɣer izelmaḍen n ddunit akk. Xaṭer le 1er mai, d acu-tt, tafaska n ixeddamen. Uma tenniḍ d ixeddamen, syndicalisme, c'est la gauche. Akka? Ihi, ilmend umenzu n magu, donc 83, 85, 85, 84, daɣ nekk, Nekkini ddmeɣ-d kra n les affiches, uriɣ amezruy ugellid Masensen. Tfehmeḍ? Ara yeṭṭfen azal n lmitra ɣef 3 lmitrat. Ata, yak cfiɣ belli leḥyuḍ-nni yakk ad sebɣen. Ha, akka. Cfiɣ am ass-agi. Oui. Yerna, d acu? A Ḥamid, bɣiɣ kan ad d-rnuɣ lḥaǧa. Imedyazen, neɣ inelmaden i yellan imiren, Iqbayliyen, Imaziɣen s umata, ama d Icawiyen, tella am uɣerbaz, sya ar da ad naf les affiches, ama ɣef Masinisa, ama ɣef Ṭawes Ɛemruc, ama ɣef Yugurten, ama ɣef Sliman Ɛazem, ama aṭas i nelmed, aṭas i nelmed, d amezruy. Kemmel a Ḥamid, kemmel awal-ik. D amezruy. Nniɣ-ak, lameɛna mi t-id-serseɣ, yusa-d ccaf-nsen, yenna-d: "Wagi ilaq ad t-tqelɛem, ilaq ad t-tekksem." Ay, acimi? Ak-yeqqar, ma ulac, lɛibad ad aɣ-d-walin comme des régionalistes. Amek régionaliste? Axaṭer llant tlata les affiches tiɣezfanin ideg d-ḥkiɣ s tewzel ɣef ugellid Masensen, yerna s tira n tmaziɣt. Ha? Ala, ala, ala. Sliɣ. Ulin di sin yid-sen, qelɛen-tent-id. Alors, le hall central-nni yakk yeččur d les affiches s taɛrabt, s tefransist. Maca, cwiṭ-nni, la colonne-nni, afeggag-nni amecṭuḥ, lmitra ɣef 3 lmitrat, di taggara ur iṣeḍḥa, ur yenneḥcam, iqelleɛ-it akk, xlaṣ, xlaṣ. Yenna-yak ala. Yenna-yak nekkni ur neẓri ara amek ara walin medden taɣawsa-agi tamaynut, tira-agi, Masensen, décoration s tfinaɣ, amek ara t-walin medden. Ɣur-s cwiṭ-nni ad yessekcem ccek i medden. Tfehmeḍ-iyi? D'ailleurs, annect-agi yesmekti-yi-d, gar tacciwin kan. Ussan-nni i f ara yemmet Lwennas Meɛtub, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Sliɣ. Di juin useggas n 98. Yessuter-iyi-d winna Samir Buɛekwi, yenna-yi-d ad sen-txedmeḍ asarag di Tizi Wezzu i les cadres étudiants du FFS. Ya. Nekkini, donc, nniqal, a Ḥamid, ad nesmekti kan belli Samir Buɛekwi yella yiwen gar iɛeggalen n ukabar n FFS, neɣ akka? Bac kan ad ẓren wigad akka ɣ-d-yettwalin. Kemmel. U yuɣal yeṭṭef tamkant tameqqrant. Nniɣ-as, lameɛna d nekkini ara yextiren asentel. Yenna-yi-d, xtir-it akken i k-yehwa, je te fais confiance. Voilà. Akka. Yefka-yi-d un chauffeur, nekkini xtareɣ-as izwel-agi, le titre-agi. L'essence démocratique du combat identitaire amazigh. L'essence démocratique du combat identitaire amazigh. Talalit tamagdayt n umennuɣ amaziɣ. Hata. Meɛna-s amennuɣ ɣef tmaziɣt ur yezmir ara, ur yettili ara d amagday, d atraran, moderniste, démocratique, d amagday, laïque, ma yehwa-yak, ur yezmir ara. Amennuɣ ɣef tmaziɣt, lukan ad ixaṣ yiwet si lumuṛ-agi i d-udreɣ, aɛdaw-is ad yaf tawwurt akken ara tt-yerẓ. Tfehmeḍ-iyi-d? Y compris, yeɛni talakt, la laïcité, c'est important, tesɛa azal d ameqqran, meḥsub i uḥareb ɣef tmaziɣt. Ihi, deg usarag-nni, nekkini d acu d-nniɣ? Nniɣ-asen-d takti tagejdant d tagi. Lukan ur nettili ara nekkni s iɣallen inemlayen, imir-nni lliɣ deg iɣallen inemlayen. Nniɣ-as lukan ur nettili ara offensif deg umennuɣ-nneɣ ɣef tmaziɣt. Yak tamaziɣt tettekki deg wahil-nneɣ. Tettekki deg wahil, le front des forces socialistes. Tirni n yiɣallen inemlayen. Tirni n yiɣallen inemlayen. Akka. Nniɣ-as, akabar-nneɣ iruḥ am wakken yeṭṭes, neɣ am wakken ur yebgis ara deg umennuɣ-is ɣef tmaziɣt. Nniɣ-asen ɣurwat, lukan ur nettili ara offensif deg umennuɣ-nneɣ ɣef tmaziɣt, amennuɣ ɣef tmaziɣt ad t-refdent des forces nniḍen incontrôlables. Akken i qqaren, a Ḥamid, akken i qqar yiwen lemtel, akken i qqar yiwen lemtel s tefransist, akersi ma yili d ilem, ad ddmen wiyaḍ. Ad k-yeɛfu Rebbi. Voilà. Nekkini meḥsub smeɛneɣ-d ma yella ikabaren-agi, ma yella akabar iɣallen inemlayen meḥsub i iḥettben iman-is d azelmaḍ. Lukan ur yekkat ara afus-is ɣef ṭṭabla ɣef tmaziɣt, ad d-yekker umussu seg ugdud ara yilin d amussu identitaire. Tesliḍ? D amussu n wayen umi qqaren izelmaḍen l'extrême droite. Tfehmeḍ? Izelmaḍen imṭurfa. Izelmaḍen imṭurfa. Gasin s teqbaylit, inna. Izelmaḍen imṭurfa. Izelmaḍen imṭurfa, ad ak-inin c'est l'extrême droite, meɛna-s d ayeffus ameṭṭarfu. Ah, d ayeffus ameṭṭarfu. Ihi, nekkini ssarmeɣ l'assistance-nni n yinelmaden, meḥsub ad ddun deg wawal-iw, ad d-inin ih, d tidet, ih. Meḥsub i wakken ad nessinef amennuɣ-agi ɣef tmaziɣt, ur s-ttaddamen ara, ur t-yettaddam ara umussu ur nelli ara ass-a, meɛni ad yili azekka, ara yilin d ameṭṭarfu deg umennuɣ-is ɣef tmaziɣt, yerna ad yili incontrôlable. Xaṭer Axaṭer mačči dans un cadre organisé. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Fehmeɣ. Ihi, nekkini ssarameɣ meḥsub ad iyi-d-inin, wellah sɛiɣ lḥeqq, ilaq ad nerr lbal-nneɣ, mulac ad d-tekker tiṭṭurfa, déjà attan tella tneslemt tameṭṭarfut, ad nernu tamaziɣt tameṭṭarfut, dɣa sakin, le baril de poudre, hein? Voilà, exactement. Akka. Nitni, yekker-d yiwen, d acu ad iyi-d-yini? Yenna-yi-d, aw! Waqila mačči dans une conférence du FFS i nella. Yenna-yas nekkini atan ad ttwaliɣ icebba-yi Rebbi, c'est une conférence, le TA basque. Ah, tma d amennuɣ s sslaḥ. Ẓriɣ, fecleɣ dayen. Wagi meḥsub yewwi-t-id umeddaḥ kan di teqsiṭ. Di teqsiṭ, ih. Tesliḍ? Ah, mais Ḥamid, ihi, Ḥamid, annect-agi yeḍra-d di 98, ha? Leqdic-nneɣ. Annect-agi yeḍra-d di 98, mi yemmut Meɛṭub, bina i d-yeḍra wannect-agi. Nekkini xedmeɣ asarag uqbel. Uqbel. Uqbel, uqbel. Ah, d'accord, ok. Uqbel, s wazal n ddurt ar 10 wussan. Wayen yeḍran yefka-yi lḥeqq. Axaṭer les slogans uran imeɣnasen di leḥyuḍ, d les slogans tikwal i yeṭṭurfen. Ata. Yerna ma teǧǧam tamaziɣt, aṭas ara ken-yeǧǧen. Nniɣ-ak ihi, leqdic-nneɣ di le collectif culturel, le PAGS, isem-is AUBE, AUBE, tesliḍ? I wakken kan le maximum i d-newwi, qeblen-aɣ ad nexdem tarbaɛt tamecṭuḥt n tmedyazt, u ad nxeddem sya ɣer da, meḥsub isefra, exposition akkagi, tamzikent, ideg ara yilin isefra s tmaziɣt, s taɛrabt, s tefransist, espagnol, taglizit. Akka. D ayagi. Lameɛna Ḥamid, acu qqaren AUBE, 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 Association Universitaire, j'imagine? Activité Universitaire. Akka, waqila. Universitaire de Bab Zouar. Ah, voilà, exactement. B, Bab Zouar. Ah, Zouar. Au lieu de mettre un Z, OBZ. Ah, d'accord. Voilà. Leqdic-nneɣ deg uxxam n PAGS yeɛteb mliḥ, axaṭer kul ass d amennuɣ, kul ass d amennuɣ. Asmi yebombardi Marikan Libya, nessuter ad nexdem ula d nekkni banderole s tmaziɣt, ugin. Nnan-asen xerṣum, xerṣum SOS-nni, yak? SOS-nni, abbuh. Nerra-t-id s teqbaylit, abbuh. Abbuh, d awal. Yenna-yak ala. Ha? Ala, ala. Teẓriḍ, tẓeyyer liḥala, ha? Si tama tẓeyyer liḥala, si tama nniḍen, rennun-d kra imeddukal, meḥsub mi ara xedmen akkagi, mi ara d-nɛelleq isefra, rennun-d imeddukal nniḍen. Lameɛna leqdic, nettḥulfu amzun akkenni tella tqellaṭ akkagi dagi, mbeɛd tamrart-nni wezzilet, ur zmireḍ ara ad tembiwleḍ aṭas. Ihi, seg wurfan-nni, deg unebdu n 85, zun nerra-tt i umennuɣ yakk d sabotage. Sabotage. Amennuɣ yakk d sabotage. Teẓriḍ? Mi nruḥ, ɣef lemtel, nedda wwin-aɣ pour une campagne de vaccination, zeɛma, ben nekkni nettaṭṭaf lɛibad, ad sen-neqqar tisegnatin-inna sɛant ssem. Yenna-yas, si mkul ǧiha ttewteɣ, ayen ufiɣ ad wteɣ yes-s. Teẓriḍ? D Lunis i t-id-yennan waki, Lunis At Mengellat. Akka. Ayen ufiɣ ad wteɣ yes-s. Ihi, arrac-nni i s-ṭṭfen akkagi, imawlan-nsen, mi nwala akkagi, ad s-iniɣ, awah, tisegnatin-inna qedment, zemrent, mbeɛd cceṛ ad ssiwḍent ar lmut. Kemmel. I wakken ad rewlen, i wakken ad rewlen. Ula d kra i yuɣalen. Uɣalen. Uɣalen. Lvolontariat, lbaṭaṭa. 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 Lbaṭaṭa-nni, ad tt-nerr s iyennaten, s icekkaren. Nekkni ad tt-id-neqleɛ, ad tt-nḍegger s asif. D amennuɣ, d amennuɣ, d amennuɣ, d amennuɣ. Ur yeshil ara, a Ḥamid. Umbeɛd akka ad d-ilḥu 88, l'ouverture tawaldayt, tamagdayt, l'ouverture démocratique. Kemmel. Ala, aql-aɣ di 85. Ah, di 85. Sliɣ. Di 85, nenna-yas, nekkni ad nexdem ṛṛay-nneɣ, ma ur ten-yeɛǧib ara lḥal, i yebɣun yeḍru. Ad d-fkeɣ amedya. Tura wigi akk, meḥsub, ila d iyi-ttarran, meḥsub, ttcemmiteɣ di Ferḥat, aya d waya. Anwa i t-id-yewwin d amezwaru ɣer tesdawit n Bab Zzewwar, di 85? Wi t-id-yewwin? Wi iruḥen ɣer Tizi Buccen? D nekk yakk d Busseɛd Ukil. Nruḥ ɣur-s, yesteqbel-aɣ akken yelha, nenna-yas, aṭas n lɛibad i yeffuden ad k-walin, i yeffuden ad d-cnun zdat-sen, mačči di tkasiḍin kan ara slen. Ihi, ttxil-k, ma ulac uɣilif, ad d-taseḍ i taggara n magu neɣ tazwara n juin, ad tecnuḍ lexmis tameddit di tesdawit n Bab Zzewwar ɣef lweḥda. Yeqbel, yenna-d ulac uɣilif. Ulac uɣilif. Nekkni nzuzzer les affiches ddurt uqbel. Ferḥat chantera Bab Zzewwar, bṣaḥ ur d-nenni ara anwa l'ANFI, ah? Iwakken ur d-ttasen ara les saboteurs, ad rwin, ad ṭṭfen imukan, u ad rwin ayennat. Ad sluɣen tamda. Ad sluɣen tamda. Yecna di l'ANFI L. L'ANFI-nni aneggaru. Mbeɛd lgazon. Teẓriḍ, l'amphithéâtre-nni qrib ad yeṭṭerḍeq. Tesliḍ? U medden si berra, wa yessalay allen-is nnig tuyat n win yellan zdat-s, i wakken balak ad t-iwali, balak, tfehmeḍ amek? Ḥamid, Ḥamid, ccix, lliɣ imir en deuxième année d'université, u daɣen, mačči ḥaca netta i d-tewwim waqila, kunwi d-tewwim Kateb Yasin, Mulud Mɛemmri, ad nuɣal ɣur-sen ahat, non? Ihi, iban. Kemmel, ɣa. Ihi, tiwin-agi i d-newwi si ṭṭbel uqerru neɣ Ferḥat Imaziɣen Imula bac ad yecnu, yesserfa les PAGSistes armi kan dayen. Yekker umennuɣ annect-ilat, teẓriḍ, ah? Uɣalen ikursiyen ad ttafgen. Iwacu, iwacu, a Ḥamid, iwacu lPAS ur s-yeɛǧib ara lḥal mi d-tewwim Ferḥat Mhenni, iwacu? Xaṭer nitni la d ak-qqaren imir-nni yakan, ah? Ad qqaren Ferḥat ibeddel lvista. Zik yella d anemlay. D azelmaḍ. Tezweɣ akk ad tt-nessuden. Ha? Akka. Tazmert uqeddam teddu d tidi. Ha? Akka. D'ailleurs, ccaf-nsen amek i d-iyi-d-yenna? Yenna-yi-d Ferḥat, zik-nni, mi s-sliɣ ad ccirweɣ. Yenna-yi-d beṣṣeḥ, segmi d-yessufeɣ tuɣac-agi n 82, 20 sna di leɛmer-is. Nekk ibeɛt-iyi. Aywa. Le succès-nni iban-d, mačči d anemlay, iban-d identitaire. U kra n wayen yellan d tamagit, izelmaḍen ttwalin-t c'est du fascisme, c'est l'extrême droite, d Marine Le Pen, neɣ isem-is akken yiwen n Lalman. Yedda, isem-is akken yiwen n Lalman, neɣ Hitler. Mačči Hitler, non? Hatan acuɣer i ten-iɣaḍ lḥal. Nnan-ak Ferḥat yeǧǧa dayen. Meḥsub iḍegger akk, yetsemma yebra-yas i tnemla. I socialisme. Socialisme, oui. Akka. D ṣṣeḥ, d tidet. Yetsemma, axaṭer tuɣac i d-yecna, tuɣac yerzan tamaziɣt. Xaṭer lɣaci-nni yellan dinna, ha? Lukan ad d-yecnu tazmert uqeddam teddu tidi, ha? Ad ddigutin akk. Ya, awḍ ɣer yiwen ma yewwet-as afus. D Ferḥat neɣ mačči d Ferḥat? D acu i yecqan? Lameɛna. A Ḥamid, d acu i yecqan imiren Imaziɣen, d tamagit, d tamagit. Hada. Lameɛna, ma ad ak-yini Nekkni tarwa-s n tmara. Taɛrabt ur ɣ-ihwi wara. 20 iseggasen aya. Ẓriɣ, ça a l'effet d'une bombe. S tidet a Ḥamid. Tafyirt-agi tamecṭuḥt, tesliḍ? Nekkni tarwa-s n tmara. Taɛrabt ur ɣ-ihwi wara, tesliḍ? L'amphithéâtre akk ad yekker. Ad yekker akk, ad yekker, ad yekker. Ad yekker, wa d-iɛeggeḍ, ur ɣ-ihwi wara. Taɛrabt ur ɣ-ihwi wara. Twalaḍ amek? Ihi, annect-agi yesserfa-ten-id. Mbeɛd mi d-nuɣal à la rentrée 85, 86, ma yehwa-yak, ɣas akken officiellement nettekki dinna, axaṭer lukan ad aɣ-ṭebbgen, ala, axaṭer la salle-nni n ddula. Am akken i xeddmen nitni irmuden idelsanen, ara xedmen wiyaḍ irmuden idelsanen. Ha? Llan wigad i iḥemmlen taklut, la peinture, et cetera. Akka. Ihi, nekkni nuɣal nettaɣ-d i yiman-nneɣ, xaṭer ur ttaken ara. Tesliḍ? Nuɣal nettaɣ-d i yiman-nneɣ les affiches-nni, nettaru timucuha di leḥyuḍ, uqbel akk talalit-agi n yimedyazen. Armi d yiwwas, yeɛni ad tt-id-iniɣ, yekkunvuki-yaɣ-d le vice-recteur, le vice-recteur chargé de la culture n tesdawit n Bab Zzewwar. Nruḥ di tlata, tlata yid-neɣ, nekkini, Busad, yakk d Kamal, Kamal Wahab. Tecfiḍ fell-as? Cfiɣ fell-as, cfiɣ fell-as. Ha? Oui, oui. Kamal Wahab, Busad Ukil. Les infatigables, yak. Oui, va, kemmel. Meḥsub d acu nefhem, netta tura le vice-recteur-agi, au fait, d gma-s n Ɛesla Ḥusin, ad t-yerḥem Rebbi, ha? C'est un asma. D anaẓur. U d gma-s n win akken i nɣan irebraben, l'école des Beaux-Arts. L'école des Beaux-Arts. Wagi d gma-tsen. Le vice-recteur-agi. Mi newweḍ ɣur-s, srid ihḍer-d s teqbaylit. Ihḍer-d s teqbaylit, yenna-yaɣ-d i tidet, yeɛni, on est tous des berbéristes, hein? Wissen ma yenna-t-id seg wul, neɣ meḥsub bac ad nefreḥ, meḥsub ad naẓ ɣur-s kter. Yenna-yaɣ-d acimi meḥsub ur txeddmem ara di le cadre, meḥsub réglementaire, hein? Ad awen-nefk la salle, ad awen-nefk une salle, ad tarum tamaziɣt akken i wen-yehwa, ad awen-nefk les affiches d nekkni, les marqueurs d nekkni, ssbiɣa, la colle, scotch, certiṭun, akka. D acu kan, ilaq ad teǧǧem cwiṭ amkan i wiyaḍ, meḥsub ur tettawim ara, meḥsub dɣa la salle-nni i tmaziɣt kan. Tfehmeḍ? Ih, d ṣṣeḥ. Lameɛna d acu d-yessuter en contrepartie? En contrepartie, yenna-d tamezwarut, ad tjebdem iman-nwen seg izelmaḍen-nni. Ah oui, d acu i yebɣa. Ad tjebdem. Amek? D acu i yebɣa? Dɣa ad tjebdem kan iman-nwen seg izelmaḍen, d aya. D acu i la condition-ines? Ad d-nejbed iman-nneɣ seg izelmaḍen, meḥsub, wa d-nesban belli mgal-nsen i nella. Tfehmeḍ? Ouais. Axaṭer jehden imir-nni, u ssulin-as asawen i tedbelt. Tfehmeḍ? Ihi, d acu ad ak-iniɣ, deg mi d-yusa la salle-nni, dɣa nenna-yas, aya, ad nṭebbeq iman-nneɣ yakk syahi, ad nṭebbeq iman-nneɣ yakk syahi. Sakin, neddem ddurt, nekkni nettheggi di Temzikent, ma tecfiḍ, le village universitaire, taddart tasdawant, tesɛa les salles i umezgun, tesɛa i lmuziga, akka. Akka. Dinna nexdem, meḥsub, iluɣma n ccna, iluɣma n tɣuri n tmedyazt, n tmezgunt akkagi, tafsast. Cfiɣ a Ḥamid, cfiɣ a Ḥamid. Cfiɣ akken ma ttruḥuɣ ɣer les salles-nni, ma ttruḥuɣ ɣer les salles-nni, ad ken-ttɛawaneɣ, ad nettaru les affiches. Pour moi, c'était un pèlerinage. D lḥiǧ. Zdat tesdawit. Ṣṣeḥ. Ihi, nniɣ-ak, azal n ddurt nekkni nettheggi i wakken ad nexdem armud amezwaru, la première activité. Armud amezwaru yeɣli-d, ma ur yi-igi ara Rebbi ad skiddbeɣ, 6 magu 1986. Ok. 86. Le 6 mai 1986. Ɣef 10 n ṣṣbeḥ. Armud amezwaru d acu-t? C'est un récital poétique. Lameɛna yella deg-s wayen nniḍen. Yella deg-s ccna. Yella deg-s akkagi cwiṭ n umezgun. Lmask, llan akkagi, wa ad d-yawi, ad d-yekker yiwen ad d-yawi lemtul. Tesliḍ? Ad d-yekker yiwen si l'assistance, seg wigad i d-yusan. D acu ihi, ass-nni aneggaru, 5 magu-nni, yettsemma iḍelli-nni. Neqqim akkagi, meḥsub nekfa dayen, neqqim ad nettqeṣṣir. Azekka ad nesbeɣ yakk le hall central-nni, merra ad yuɣal d amaziɣ. Kra yellan merra leḥyuḍ-nni, merra, merra, merra. Ula d les vitres, ma tecfiḍ. Les vitres-nni, Ha? Yella waya, yella waya. Cfiɣ. Cfiɣ am ass-agi, ruḥ kan. D ccfawat igerrzen, kemmel a Ḥamid. Les vitres-nni nesbeɣ-itent akk. Merra ččurent d timucuha, d isefra, yeɛni, C'est une grande opération, Ḥamid. Ass-nni, cfiɣ am ass-agi, mi t-walaɣ, ẓriɣ bɣiɣ ad ttruɣ, axaṭer imir-nni, il faut se mettre dans le contexte n yimir-nni, c'était pas facile, hein. Neffud taqbaylit, neffud, vraiment, c'était cher, oui, y a pas de mots, ulac imeslayen, ulac imeslayen. Kemmel. Ur yeshil ara, xaṭer ur nessuter ttesriḥ, ur nessuter ttesriḥ, axaṭer nemsefham akked le vice-recteur. Tesliḍ? Imeddukal-nneɣ, inemlayen ukud nettqeṣṣir akkagi, ukud ur nemseɛdaw ara. Cfiɣ, Ɛumar, yiwen isem-is Ɛumar, d ameddakel, yeɛni, ur t-nḥemmel. Netta, yeɛni, imal aṭas ɣer tiẓelmeḍ. Yenna-yaɣ-d, wallah, ayagi txedmem, c'est un suicide politique. Yettsemma amzun akkenni truḥem ɣur ddewla. Ha? Nekkni ur necliɛ ara. Ddewla neɣ mačči ddewla. Tamaziɣt, ih. D aya. Maɛlic, ur necliɛ ara. Ddewla, ih. Ccah. Ddewla ad aɣ-d-tefk ayennat, ih. Ih. D acu d-yeɛlem akken? Ddewla ad aɣ-d-tefk lkaɣeḍ, ad aɣ-d-tefk ayennat, nekkni ad d-nini ala. Ha? Ihi, yeggra-d kan meḥsub l'annonce-nni ara tɛellqeḍ, meḥsub ideg ara d-tiniḍ, meḥsub ideg ara d-tsemmiḍ l'organisation, meḥsub tuddsa ara ixedmen armud-agi. Ilaq ad s-nefk isem. Mačči anonyme. Ilaq ad tili, ilaq ad s-nefk isem. Voilà. Ha? Ṣṣeḥ, kemmel. Ihi dinna meḥsub neqqim akkagi, ad nettqeṣṣir, ad nettemcawar. Nniɣ-as i Yunes, amek i twalaḍ ad s-nsemmi? Yenna-d nekkini walaɣ tamedyazt i yeggten aṭas, tamedyazt n teqbaylit i d aɣ-d-isemlalen, ama d nekk, ama d Yunes, ama d Remḍan, ad t-yerḥem Rebbi. Saḥnun, Remḍan Saḥnun, c'est un chic type n Tigzirt. Cfiɣ-as am ass-agi, ouais. Remḍan Saḥnun. Ula d netta yesɛa kra isefra. Aṭas i yexdem, aṭas, ouais. Yenna-d tamedyazt i d aɣ-d-isemlalen, u timzikent-agi teččur ugar d isefra, ama d isefra-nneɣ, ama d kra isefra iqdimen, nerna-ten-id. Yenna-d ad s-nsemmi kan imedyazen. Voilà. Ihi, a Ḥamid, nezmer ad d-nini s wudem unṣib d akken Timedyazen tlul-d, neɣ armud amezwaru n Imedyazen yella di 6 mayu 86, akka? Akka, ih. Kemmel awal-ik. D Ɛebdelmalek Yunes i s-isemman akkagi Imedyazen. U nekkni nenna-yas, aya, igerrez.